Haec divitus agere non possum, uxor mea. Hunc laborem, hanc vitam. At quid agemus? Servi sumus, fasque libertates non habemus. Si fugerimus. Tace, tales res non dicas. Minime micernitur. Fugio hac nocte. Venisne mecum? Noli rogare me haec agere, est periculosissimum. Libertas digna periculo est. Vale, Flavia, meus amor, tibi revertam. Post illius quod fugerat, nomen suum Gaium mutavit et opus in nave invenit. Post annum exercendo in nave, Gaius discessit ut opes in Sicilia inveniret. Virum convenit, Marcum, et unam tabernam fundavit. Gaius tot pecunias haec taberna fecit. Cum putavit satis habere, revenit ut uxorem suam caperet. Quinque anni praeteruerunt, abhinc eam viderat. Hic locus idem videtur etiam post quinque annos. Videtur iamdudum me esse humilem servum, et nunc me aspice. Sum mercator dignus cum suo domo. Nihil ego sed uxorem meam puto de Flavia. Vero, sum laetus amicum non fugere. Ego solum supervivi cum gratia deorum. O, hic est domum meum prior. Domine me iam non agnuscet, et tandem uxorem meam possum liberare. Fabius, volo unum tuarum servarum amare. Satis pecunias habeo tibi dare. Mihi tuam pecuniam da. Age, age, eam cape. Flavia, post multi anni fui, tam sum laetus. Felix cur? Nomen mihi iam est Gaius. Quid est hoc? Domum revenio post tantas difficultates, invenire meam uxorem est gravidam. Post toleravi tanto. Minime. Post tot anni multi. Cogitavi. Invenire haec. Quid? Quid feci? Vero capiar? Interrogabor? Me veniunt, deleor. Meae opes sunt nihil Flavia, uxor mea. Maldice meam eram. Ego solum servus sum.